Frequentabant autem eum omnes publicani et improbi, eius audiendi gratia, et fremebant Pharisaei atque scribae, dicentes eum improbos admittere, cum quis cibum capere. Atque ille iis huiusmodi similitudinem in haec verba dixit. Habebat homo quidam filios duos, quorum iunior patri dixit: Pater, da mihi competentem bonorum partem. Itaque ille divisit ei facultates, ac non multis post diebus iunior filius, congestis omnibus, in longinquam regionem peregre profectus est, atque illic facultates suas luxuriose vivendo prodegit. Postquam omnia absumpsit, orta in illa regione gravi fame, coepit indigere. Itaque adit eius regionis civium quendam, et apud eum haesit, atque ille eum in praedium suum misit ad pascendos porcos. Isque eo devenit, ut cuperet ventrem suum replere siliquis, quas porci comedebant, nec ei quisquam dabat. Igitur ad sese reversus ita cogitare: Quam multi mei patris mercenarii panibus circumfluunt, et ego fame pereo! Recipiam me ad meum patrem, eique dicam: Pater, et in caelum et adversum te peccavi. Ita ut iam non sim dignus qui dicar tuus filius. Utere me perinde ac uno tuorum mercenariorum. Ita profectus venit ad patrem suum, quem adhuc procul absentem conspicatus pater miseritus accurrit, eique in collum insiluit, et eum deosculatus est. Et filius sic illum allocutus est: Pater, et in caelum et adversum te peccavi, ita ut iam non sim dignus qui dicar tuus filius. At pater: Proferte, inquit, suis servis priorem stolam, eumque induite, et eius manui annulum adhibete, et calceos pedibus, eductumque vitulum altilem mactate, laetique polemur. Nam hic filius meus, qui mortuus erat, revixit, et qui perditus erat, inventus est. Itaque laetari coeperunt. Erat autem eius filius natu grandior ruri. Is, cum veniens domui propinquasset, audito concentu atque choris, vocato uno famulorum suorum, sciscitatus ex eo est, quid ea sibi vellent. Cui ille: Venit tuus frater, inquit, itaque mactavit tuus pater altilem vitulum, quod eum receperit incolumem. Ille vero iratus noluit ingredi. Cumque pater eius egressus eum hortaretur, ille patri respondit in hunc modum: Ego tot annos tibi servio, ne umquam contra tuum praeceptum feci, et tu mihi numquam vel haedum dedisti, ut cum meis amicis laetarer. At iste tuus filius, qui facultates tuas cum scortis abligurivit, ubi venit, tu ei altilem vitulum mactasti. At ille: Nate, inquit ei, tu mecum semper es, et omnia mea tua sunt. Enim vero de tuo hoc fratre laetari et gaudere oportuit, quod cum mortuus esset, revixit, cum perditus esset, inventus est.